you, I told you, I told you that this girl will kill you. I told you that this girl will kill you, and you wouldn't listen. See what you have done to yourself. Ah! Wetin I go tell mama now? Hey, help me, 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 help me. E dey carry me dey go where I no know. They call me. Yes, come. I should come. Yes. Why she dey call you? Why she dey call you? You dey craze. Person dey call me, make I come help am. And then, help her do wetin? Instead of her use cucumber, make I go help her. Make you go help her. Make I go help her solve it. Abeg, make we dey go, abeg. Wetin dey worry you? Make we dey go. Make we dey go now. Which kind of thing that one? Abeg, come, I need help. You say make I come. You that girl wey she so na ogbanje o. Make we go now. Wan kill yourself? Ha, na for you, guy. Ah, Burike. You go house. You go. Come, make we go now. You say make I dey go house. I go leave you go. Anything wey you see, na you go collect o. Wetin be your own now? No follow me o. Too like woman. Go. Mumu. God have mercy upon us. Come now, make we go. I don dey warn you. Dey go house. Warn me so for wetin? Make we go now. Na for you. This thing go kill you. Ah, wetin dey worry you now? I should come. No say I no warn you. No say I no warn you. I should follow you. I'm already following you. Your place dey far. No dey far. So that means say you don dey reach now. Akpurike. Come, make we go. Go where? Come, make we go now. Na for you. Come, make we go, make we comot. This guy go kill you. If I lost this girl, if I no see am again, I go be with. Ah. If I lost this girl, and you go know who I mean. You dey craze. Babe, you don dey reach for your house now. Your house no dey far. So we are very, very close to everything. That should be very nice. This na free jollof rice. Shey your mother no dey, your father no dey? Only me and you. That should be good. This una house dey very fine o. You say your mama no dey, your papa no dey. Anyway, make you do am sharp sharp. Una never finish the house sef. We go do am fast fast. I dey follow you. I should keep following you. God have mercy upon us. I told you this. I told you, I told you, I told you that this girl will kill you. I told you that this girl will kill you, and you wouldn't listen. See what you have done to yourself. Ah! Wetin I go tell mama now?